Тӗнчери мӗнпур ача мультфильм пӑхма кӑмӑллать. Ҫӗнӗ технологисем анимациллӗ фильмсене виҫӗ виҫеллӗ форматпа кӑтартма май параҫҫӗ. Шӑпах вӗсене кӑмӑллаҫҫӗ те шӑпӑрлансем. Шупашкарти «Ҫӑлтӑр» ушкӑнӗ ача садне ҫӳрекенсем асамлӑ куҫлӑх тӑхӑнса кӑсӑклӑ ҫулҫӳреве ҫитсе килме пултараҫҫӗ. Вӗсен халӗ хӑйсен кинотеатрӗ пур. Меркурий, Марс, Венера, Уран, Сатурн, Юпитер. Шупашкарти 7-мӗш ача садне ҫӳрекенсем чухлӗ космос пирки пӗлекен сахал пулӗ. Ахальтен мар вӗсен садикӗ те «Ҫӑлтӑр пуххи» ятлӑ. Кунта вырнаҫнӑ планетари пулӑшнипе тӗнче уҫлӑхӗнче кашни ачах пулса курма пултарать. Ачасемшӗн ҫеҫ мар, аслисемшӗн те кӑсӑклӑ вӑл. Ҫакна Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти пайташӗ Николай Владимиров депутат та палӑртрӗ. Космонавтика кунӗ умӗн вӑл ачасем патне пушӑ алӑпа килмен. Парнесем пӗтӗмпех тӗнче уҫлӑхӗпе ҫыхӑннӑ. Ачасемшӗн чи пысӑк парне вара ашшӗ-амӑшӗ тӑрӑшнипе уҫӑлнӑ кинотеатр пулчӗ. Ҫемҫе пукансем, пысӑк экран, кино кӑтартмалли хатӗр-хӗтӗр хӑнӑхнинчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑмасть вӑл. Залра пӗр харӑс 12 ача вырнаҫма пултарать. Пирӗн ача садӗнче паян виҫӗ виҫеллӗ кинотеатр уҫӑлни вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Паянтан ӗнтӗ эпир кирек мӗнле темӑпа та ачасемпе ҫак кинотеатра фильмсем, тӗрлӗ мультфильмсем курма ҫӳреме пуҫлатпӑр. Паянхи пурнӑҫ таппипе тан пыма май паракан ҫакӑн пек пулӑмсем пурришӗн питӗ пурри вӑл питӗ пысӑк паха пӗлтерӗшлӗ япала. Эпир питӗ хавас. Манӑн хӗр кунта садике ҫӳрет. Паян пирӗн кунта 3D кинотеатр «Галактика» уҫрӗҫ. Пирӗн пӗчӗк чухне эпир ун пек кинотеатршне ҫӳреме те пӗлмен. Ача садӗнче ун пекки пулман та. Паянхи кун, паянхи садикре пирӗн 3D «Галактика» уҫни вӑл питӗ аван. Вӑл таҫта аякка ҫӳремелле мар, кинотеатрсене ҫӳремелле мар. Кунтах ачасене илсе килеҫҫӗ. Хальхинче садике ҫӳрекенсем ҫӗр чӑмӑрӗ хӑҫан тата мӗнле пуҫланса кайнине пӗлме пултарчӗҫ. Экран ҫинче мӗн пулса иртнине пӗчӗккисем куҫ илмесӗр сӑнарӗҫ. Илӗртӳллӗ кино пӑхса тавракурӑмне аталантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Салманов.